Vorið er liðið. Ilmur ungra daga, orðina þungum sterkum sumar hýta. Æskan er horfin, engir draumar lita ókomna tímans gráa sinuhaga. Við erum fæddir út á eyðiskaga. Eilíðar sjórin hefur dimma vita, fánýtar skeljar fyrir blóð og svita, fengu við keftar, það er mannsins saga. Þó hef ég aldrei elskað daginn heitar, eilíðar nafnið stafar barnsins tunga, fátæka líf að þínum knjám ég krýp. Á þekkur skuggablómur ljóssins leitar, leggurinn veldur naumast eigin þunga, fórnandi höndum þína geistleg grýp. Heimþrá. Reykult er rótlaust þangið, rekst þaðan víðan sjá, straumar og votir vindar, velkjaði til og frá. Fuglar flug yfir hafið, með fögnu og vængja gný, hurru út í himinn bláman, hratt eins og vindlétt ský. Þangið sem horfði á hópin var hnípið allan þann dag. Bylgjan sem bar það uppi var blóðug sólarlag. Sofðu unga ástin mín, sofðu unga ástin mín, úti regni grætur, mamma geymir gullin þín, gamla leggi og völuskrín. Við skulum ekki vaka dimman nætur. Það er margt sem myrkrið veit, minnir hugur þungur. Oft ég svarta sandin leit, svíða grænan engi reit. Í jöklinum hljóða dauða djúpar sprungur. Sofðu lengi, sofðu rótt, seint mun best að vakna. Mæðan kenna mun þér fljótt, meðan halla degi skjótt. Að mennirnir elska, missa, gráta og sak. Fuglinn í fjörunni, hann heitir Már. Silki bleik er húfan hans og hneft undir gull hár. Komin er hann kaldan mar, kölluð á hann lóurnar, þær vissu að engin af honum bar af öllum lofsins sveinum. Þær settust að honum einum, þær fægðu á sér fjæðrirnar, flögruð niður að hleinum, því Márinn undi ekki á bjarkagreinum. Kveðið hátt á kvöldin var, kvísla margt í leinum, undir steinum, undir fjöru steinum. Márinn út til eyjafló, að ástum þeirra skellirló, hann unni mörgum út sjó, og einni kannski í meinum. Það var svo selt. Hann sagði það ekki neinum. Fuglinn í fjörunni, hann kann ekki að kreppa sig í körinni. Fann ég hann í fyrra vor, framundan skor. Vang brotinn og fjaðra fár, fleytt hann sér á bárum. Þar lögðum hann sitt ljósa hár.
og lauguð í söltum tárum. Hann seig í kaf með sofnar brár. Söng í hrannar gárum, sofðu vinurinn vængja frár. Var þér lífsins gróði smár, fleirinn einn á miði már, mertur þraut og sárum, flýði ofan í unnir blár, undan árum, undan þungum árum. Fuglinn í fjörunni, hann er bróðir þinn. Ekki get ég stíð við þig, ekki get ég stíð við þig, stutt fótur minn. Haustnótt. Mánaljós og silfur safírbláa voga. Og senn er komin nótt. Það skelfur eins og strengur sér strokin mjúkum boga og stjörnu augun loga á djúpsins botni demant skert og rótt. En bráðum rísa vindar við ystu sævar ósa unn og strendur lands og bylgju föxin rísa sem beðir hvítra rósa og boðar norðurljósa í perlu hvítum stormi stíga dans. En fjærst í dýfstu myrkur og lengri en augað eigi er aðri sofa rótt á eirðarlausum flótta auða hafsins vegi á undan nýjum degi fer stakur már miðja vetranótt. Ljóð unga konu frá Súdan. Það er afrikanskt myrkur í æðum hennar sem órótt og nýðandi rennur og göldróttur eldur í augum hennar sem ýmist dvín eða brennur. Því gamall frumskógur sunnan úr Súdan sefur í hennar barmi og andvirði 60 svartra þræla sindrar á dökkum armi. Hún gengur sem drottning í dansal kvöldsins, sem dunar af skrykkjóttum tónum og vínin í sægrætni móðum ara sem marglittuball í sjónum. Þá sér hún kannski undarlegu augu sem út í myrkrinu sveima og vaknar af draumi við villidýra vein í skóunum heima. Þá minnist hún eða þá ömmu sinnar og afa. Það var nú maður. Engin höfðingi sjálfri Súdan var svipað því útflúraður. Með hringin efi en nakina mestu á næturna gekk hann á veiðar og át það úr hnefa sem annar staðar er ætlati hnífs og skeiðar. En fábreytt og einfalt var að vísu val hans jarnesku gæða. Kandísykur og kristniboða kjöt var hans upp á alls fæða og einkum varð honum gott af þeim grönnum sem gerð honum eitthvað til miska. Þótt eldamennskan hjá ömmugömlu væri ekki á marga fiska. En gamli maðurinn gerðist að lokum grettin og upplitaður og sonur hans erði oddvitastörfin. Það var ungur veraldarmaður sem sóaði þrælum að báða bóa en byrði sig upp af konum. Hann klæddist í lérusföt og fekk sér fornbíl og ók í honum. Og menningin færðist suður í Súdan og sonurinn varð svo heppinn að faðir hans dó. Þá fór hann og seldi frönsku stjórninni reppin. Og frönska stjórnin gaf strákonum hatta og stelpunum gaf hún kjóla og dóttirinn, 7 ára svertingjastelpa, var send á kristniboðskóla. Og nú
situr dóttirinn norður í París og næsta vor líkur hún prófi. Hún les á daginn, dansar á kvöldin og drekkur absint í hófi og slöngu líkaminn líðast og svignar. Hún lyftir glösum og skálar og dregur amrísk auðmanna síni og indverska fursta á tálar. Og fátt er eftir af ömmu hennar og afa fljótt á litið, nema augun sem tinnusvert tindra og tennur sem gætu bitið. Og framandi ennþá þarveg blóðsins hið forna náttmyrkur streymir og enginn sér hvað hinn sofanda frumskóg í svarta barminum dreymir. Eitt kvöld leiddu atvikin okkur saman. Ég var ungur og sæll og glaður, því kannski var þetta árið áður en ég var bindindismaður. Og gat ég annað en gengið móts við þá gleði sem hönd sína rétti tveim ólíkum verum sem áttu þó heima á einum og sama hnetti. Og meðan kvöldljósin kynja birtu kristall og silki hlóðu og naktir armar og hrjúfur hljómar hverðust í glítrandi móðu, mér dvaldist við hennar dökku fegurð. Samt dáðist ég enn meir að hinu, hve hjörtum mannanna svipar saman í Súdan og Grímsnesin. Í Afrík eru svartir menn sem aldrei klæða sig. Þeir hengja hringi í nefin og hrella og angra mig, þeir kolsvörtu afrikanar sem kallast Mórianar. Ég sótti gíu mína til að sýna þessum líð og sagði hún er alveg undra fín og þýð. Þá fór með henni eitt fjandinn að fikta og grafa í sandin. Þeir sögðu afleitt hvítur er ykkar skóflublað. Svo fundu þeir mitt skóhorn og festu strengi á það og mæltu þú skalt messa á meistarafiðlu þessa. Svo urðuðu þeir gíjuna í afrikönskum mel. Nú spila ég á skóhornið og spila bara vel. Það verður loksins vani að vera Móriani. Einn sat ég, einn, hjá alfara vegi, hádegi haust rauðri sól. Og stígháur fákar með fjúkandi manir framhjá mér þutu án myndar og hljóðs. Og vitund mín gróf sig í myrkur og moldu með sóttheitum unaði svita og blóðs. Og hjarta mitt sló undir stálofnum stakki hinn sterkasta manns. Mín lendasta kennd og minn dimmasti draumur lístu sem eldur úr augum hans. Dalalæðan. Hún mjakast eftir dalnum, mjúkum fótum, smígur niður í hverja dæld og dokar við í brekkurótum, nuddar gæflind höfði upp við hallan, hringar sig við stein, strýkur honum þrifin bak við eyrað, þværan allan, setur svo upp gestaspjót og sjá þá kemur gestli á skýja skjáin. Svo stígur hún í léttan fót, lyftir krippunni, teygir sig og trillar út í bláin.
skriðunni. Ég er steinn sem hrapaði úr fjallinu. Fyrst hægt, síðan hratt. Harðar brúnir mínar tættu upp svörðin, sundruðu mjúkri hlíðinni. Ég stansaði loks langt niður í mýri. Ég er steinninn sem hrapaði. Þú ert grasið sem grætti slóð mín. Eftir messu hann lauk við að messa, leit til himins og blessaði yfir söfnuðin. Síðan fór hann ofan úr stólnum og út í aðra sálma, brá sér úr kjólnum, brettu upp skálmarnar og skust yfir ána á brotinu á stefnumót við stúlkuna í kotinu. Að vera eða ekki, það er þessi spurning. Mun drengilega að þola illrar auðnu grjótflugu örvar eða taka vopp sín í móti hafsjó hörmungana og gjöra svo end á þeim með valdi. Deyja, sofa, allt búið og vita að verðin endar allt sálarstríð og ótal þúsund þrautir sem haldið á eftir. Þvílík afdrif er vert að byggja og hrærðu hjarta. Að deyja, sofa, sofa. Dreyma, kannski. Hér kemur hengur. Því hverja drauma, menn dreyma kynnu í dauðasvefni þessum, ef fargi holdsins hrundið af og sværi, að stöðvar hugan. Það er þessi uggur sem gjöra voru eymdir ævilangar. Hver þyldi alla heimsins hróp og svipur? Kúar hans álög, ofsamannsins skapraun, svívirtrar ástar sviða, dregin lögskýl, valdsmannsins ofdramp og þá storkun alla sem hrakið sínir hjartabrúðum dreng. Ef sér hver mætti laga lífsins reikning með hnífnum sínum. Hver sá er bæri slíkt farg að strýtja og stynja langa ævi. Ef ótti fyrir öðru bak við dauðan, þeim hulið strandum hvaðan enginn sneri. Þeir teldu úr og lét oss kostan kjósa að bera heldur bölið sem við höfum en flýja því fang sem enginn þekkir. Samviskan gjör gungur úr oss öllum og áræðisins hrösti heilsulítur smábreyti svo í fölleitt hugarhík og athöfn hver sem heimtar móð og merg næri ég framrás fyrir þeirri viðsjá en missir nafnið framkvæmt. Grani mín, hértu þig hestur. Í höllin er urmull manns að gættin hörðust. Hér er gestur, hann Gautur og móður hans. Hvað er það, Helgi Pétur, að hún ekki að komast í rinn? Látt ferðu fyrir þú getur fundið jafn heiðalegt skinn. Mér er þarflaust að þrefa, ég þarf hvorki vopni þurft. Ég þigg það sem þið vil ég gefa, þegar þess utan jafn glaður burt.
Ég hef skáldað og skrafað á þekju sem skratt inn í ræðustól og fúk yrstu mömmu með frekju fyrir sér tæn og gól. En henni skulum við hneigja með heiðri svo marxjað. Því varla fæst vil ég segja nein vætni á þennan stað. Aha, það er herrans sjálfur. Nú heyrurðu, Pétur minn. Soðgreifar kækir, kálfur. Kerlingin má fara hinn. Já, spurðu, nú hvort ég spaugað. Nú spilast það annað tón. Nú. Því eftir svo brosti sér augun. Hvað á það að láta svo flón? Heyrðu mig hættu að stara. Hvað sagði drengurinn sinn? Hingað var heit að fara. Nú hvílum við, grani minn. Guð launi þér lífstundir þínar. Allt liðið í sæld og raun. Svo þykir þakkirna mínar.